husiar. Chini borok ani borok ni purnima ni jaga center o husiar. Joto balai khorang sene Bubagra. Joto balai khorang sene Bubagra. Mandai RD block chairman, vice chairman husiar. Mandai RD block chairman, vice chairman husiar. আমরা মানছি না, মানবো না। বেআইনি বাবদ চেয়ারম্যান আমরা মানছি না, মানবো না। কর্মকর্তা মানুষের চালু করতে হবে। Sengnairok husiar. Borok nukhungo nok phainairok sengnairok husiar. Borok nukhungo nok kwtal manairok sengnairok husiar. Mandai RD block khobor samung khaimani bwthai jangai chini choba. Chini choba cholinai. Chini choba cholinai. Chini choba cholinai. Belai hambai. Tini chwng o Mandai RD block ni je office, obono chwng tala markha. Tamoni bagwi hwnkhe chwng lai thangnai mas khanik age chwng o jagao chini je demand, charta demand chwng sanwi nai o jagao chwng deputation rwmani. Aphuru chwng borokno time ri khlajak tongo, within 15 days, within 15 days ni bisingo chwngno jekunu o jagao beneficiary bili bonton thung, jekunu thung, jehetu o jagao o Mandai elakao bises khlainai ADC election o bo chini MDC kwplai wngjak. Chini borom gwnang Jagdish sir, tei o jagao thangnai assembly election o bo chini madam Swapna Debbarma o kendro ni no bwchawi nai, o Mandai amchini bwchawi nai kwplai wngjak chini Tipra Motha ni prarthi. Tini chwng omo hai khe o sarata Mandai elakao chwng je huge margin bai chwng vote manwi chwng pass khlaimani. Tini chwng nai nai khe chini elakao amchaio chwng tini develop ni bagwi chwng jephuru thango hwnkhe aphuru hwnkhe chwng saimankha o jagani je vice chairman, selected vice BAC chairman, borom gwnang Bikash Debbarma, tini chwng khnakha bini netritwe simino o jagao ek sisila o jaga bini kok bai simino o jagao jekunu bili bonton, jekunu beneficiary select khlai tongjak hwnwi chwng khnakha. Chwng aboni bagwi chwng tini o chwng tongwi manliya, chwng tini tei waisa borokni thani o chwng o jawab no chwng jotokhon maya sak porjonto tamni bagwi tini chwng o jagao chini no MDC, chini no MLA wngwi tongwi tongtwi. Tamni bagwi o jaga o khoroksa selected borok bo tini chwng khnakha teibo block o phainai jephuru jekunu meeting o ringna hwnkha khe chini MLA madam no, madam ta ringni bono khobor ta ridi hinwi bo tini direct bo dadagiri khlainai o jaga o. Bo hai twina muina neta tini khoroksa selected borok se o jaga o phainai chini BDO saheb no o jaga ni staff no domki sob kiriwi nai jekunu selection borok kaya jure khlai tongo. Tini chwng abono kunu dino gosi nai miya. Tamni bagwi hwnkhe chini joto bisingo no chini tabuk chwng joto election khaikha hwnkhe tabuk chini Tipra Motha joto prarthi chwng kwplai nai. Tini omo hai khe chwng joto chini jono somorthon tongwi bo chwng tini bo chini manthai sokni no chwng sanani bagwi chini manthai rok chwng bai yagwi dai chwng tini omo hai khe chwng tala markha. Aboni bagwi chwngno kok ma rwnai, chwngno jotokhon bondo assurance ma rwnai, assurance maya sak porjonto chini o choba omo hai kheno chwng tini nangkha khe chwng hor khe hor, sal khe sal chwng tala rwi tongnai. Chwngno kintu jebo khoroksa chini DM othoba SDM phainai chwngno kok ma rwnai je bwskangni salo jekunu bili bonton, jekunu beneficiary select khaina hwnkhe chini MLA othoba chini o jagani je MDC bono iko bini permission sara o jaga jodi selection wngkha khe chwng abo kunu dino chwng manina hwnmaya. Abo kok sajak tongo, erpore chini oro unlegal babe je chairman, vice chairman hwnwi chongwi tonimani, borokno nornani bagwi bo chwng ah jaga borokno block development officer no chwng koijak tongo, abo tabuk phano kunu implement khlaijakya, aboni bagwi chwng tini teisa block deputation o thangwi tongo. Abo illegal, o jaga kunu chairman, vice chairman tabuk tongwi maya, karon VC election 2 bosor age no miyad pai thangjak. Aboni bagwi chwng tabuk kwtal babe government VC election khlai tong, VC election khlaimani pore chini chairman, vice chairman chongjak nang thung. VC election ni swkang chwng kunu chairman, vice chairman nangya, tei abo legal wngya hwnwi chwng tini block deputation rwnani thangwi tongo. Koi dopha dabi ni twi tini rwnai? Chwng tini tin dopha dabi no twi.